amabhizi. Chris, mana ndombi na wonke. Asingaphinda futhi. Chonga khanya masimkhathi sithi siyajwala ngifuna intombi azwathi. Hayi. Awusiforoma mntakwethu. Chris, intokazi yakho le. Sporoma. Lo ngubaby, baby say hi kuSporoma. Hi Sporoma. Oh bye. Awanibiza kamnandi manje. Khawube nje Sporo. Aw. Sehle manje. Enkosi. Ntombi, wamkelekile. Kodwa khawuxelele ngaba siyastika nentangami. Ewe siyastika. Ntombi, khawuxelele inyani. Ingxaki intangami azange exelela ukuba iyajola okanye inentombi ehambisana nayo. Ayibo Chris yanifihla Chris. Hayi baby andikufihli. Xa siqale namhlanje ujola nje. Oh, kanene. Yazi xa kunofuna i-actors apha eJanuni ndingahambisa nina. Aniyakwazi u-actor shem. Acting ngathi niyajola. Hayi ntangam, siyadlala. Loo nto usibhaqile. Anyway, lo nguwakhanya iSpice sam. Hayi kodwa nangam bese ndikholelwa. Caba beniplanile lento. Yabo, njengamna noAkhanya besipha besiplana. Ya besiplanile ntangam. Okay, yavakala ntangam. So Akhanya, uziswe yintoni wena apha eJanuni? Ntombethu. Okay, mina ndihlala eSlovo. Xa apha eJanuni ndiziswe yinto yoba. Hello Akhanya. Hello. Kubani la? Chris. Chris? Oh, mala Chris mntakwethu. Uphilile Akhanya? Phila khona njani wena? Hayi nami ngiphilile manje. Khaze ngabantwana manje ngiyakhumbula manje. Oh, abedanuni. Ndiyeza abedanuni. Khona into endiyithunya ngubhutami. Hayi ndiyeza. Yeza mntakwethu. Intle loo nto xa usiza ntwana. Kodwa uzothini apha edanuni? Ubhutami ungithume konye ujita kuthiwa ngumndeni. Khona into endifuna nimncede ngayo. Uthi ubani? Umndeni? Khawucacisa uba uzomnceda ngantoni? Hayi nama ndiyazi mntakwethu. Kutheni usothuka?
Yamazi umndeni? Hayi suwara man. Before uye kumndeni, uqala ugqise kum. Okay ntwana. Ngicela xa ngisisa. Okay ntwana. Yeah. Okay. Umndeni udibana phi noAkhanya? Yes man. Yeah ke. Okay, ndiyakuva kuyakhanya. Please, inkosi mntakwethu, uthando luni. Konqazi yo ntanam. Please, ukhona into endidinganisileyo. So, eli qhinga ndingalenza. Khawutsho wena, sowulungisile eli qhinga. Ngoba utshilo wathi eli qhinga malisota out. Imasporam. Akhanya, wathini umndeni kuwe ngala mini? Wathi umndeni, ndifike phaa ndiphazamise ungabekho wina ibe yi-draw. Well done Akhanya, Sporom mamela. Thini ndivile, kanti le nwale ufuna ngendlela engenxiwe nje iwiki. Ubonisa ngoba ndivale karibhithi. Alohlula nomndeni. So ke guys, ndithini ngale nto andixelele yona umndeni because ndiyamoyika. Yo, Sporoma, nyhani fika uzama icebo. Yimba. Okay, khawutsho Akhanya, uyakwazi urepha? Zinto ezincinci ezo, Chris uyandazi. Untswempu ntangam. Okay, ndifuna uyomfundisa nje iiline zeRebet zibe yi-3 and then ke mna ke zoba neeline ezininzi naye. Kho ndimohlule umndeni. Please Akhanya. Suwela Sporoma, I got you. Funeka ngoku ndiyodibana nomndeni. Sondela, kancane zangokwakho mfondini. Sindaba, ngathi nje ngilala. Ekuseni, urefela Rebet ready. Wayibuza loo nto because awungendawo apha. Kanti ufuna ndophazamisela ntoni phaa kanti uready? Ngxaki lapha, andikwazi urepha. Yiyo loo nto ndifuna uye phaa ustophe laa Rebet because ayikho enye indlela engayenza ngayo. Jonga kum mntwana, ngamanzi amancinci angu ndizokufundisa urepha. Okay, masiqale ngoku. Enye into ungandifundisi into enzima. Kuyo yonke le nto ndizokufundisa 3 qha 3. Hayi i-3 hayi andivumi. Noba ndifundisa 4 or 5 kaloku. Andizixelelwa nguwe bantu ukufundisa iilayini ezingaphi. Ndina 3 qha itsho uba uzifuni. Yeyi. Nam andizixela nguwe uba uzondinika iilayini ezingaphi. Qha ndithi ndifuna 5 because ndim ozoya kulaa Rebet. Hayi, ebethuni nantsi into anindigesi. Ba uzifuna iilayini eziyi-3 zokeka mna utyiwe wedwa nje uhamba mna ngoku. Ndikiwe liyaphela ixesha lam. Yela ntombazana andisaceli ngoku, ndithi ndifuna 5 lines or else uzomkhomba umzolotywala. Okay, ndakunika 5 lines ke okay. Yho.
kuphi nalona? Hayibo. Fika njani ngoyena apha? Gwede, sofumana nini lo mntu wakho? Iintsuku ziyahamba. Agent, relaxa. Khona intwana mani apha endaweni. Zizawuba ne-red buckle apha entsukwini. So mna ndifuna siye phaa. I'm sure nentapho uzawuba khona. Ndifuna simhande down, agent. Ya, licebo elo. Lithini icebo lakho? Sizokwenza njani xa sifika phaa? Agent, that's why ndicela uncedo kuwe. Ngoba wena uyi-agent. Unasimbethile untaba phaa. Malize nawe icebo fenini. Okay, khawundixelele, bazawuba khona abantu phaa. Of course, bazawuba khona, agent. Because i-red buckle leya. Untaba uhamba nabantu. Yabo untaba, uhamba nenye intwana emfitshane kuthiwa ngumndeni. Ndiyazi lapho, khawundixelele uyakwazi usebenzisa igani? Andikwazi but ndizozama. Okay. Wena xa ufika phaa uzorhutya umndeni uphume naye ecaleni udubule phezulu kayi-2 abantu bazobaleka uzovela untaba. Wow, that's a plan, agent. Inini le nto? In 2 days. 6 akarhatele sibe phaa sambonisa untaba sibobani. Abakanya, wazi unje, into ngxaki. Akanya, relax, thetha nami yintoni? Chris, just imagine, umndeni umfastile, ndimfundisa more than 3 lines. Just imagine. Uthini Akanya? Ngoba ndithenga kangaka. Uthini? Kanjani? Asinantshila Chris, asinantshila ndathi ndiyamayika umndeni. Ndithini mna? Befuna nandibetha phaa. Okay, Akanya, ndazi uba mandithini, andiyazi. Nawe uyazi, simxelele uSiparama ngale nto, simxelele. Hayi foni, asinokwazi umxelela uSiparama because angangafuni uya kulaa repetile. Hayi unyanisile nawe Chris, masingamxeleli uSiparama ngale nto. Uyaqhela umndeni. Ewe nyani uyaqhela umndeni, kanti ndomoya ngoku. Umndeni funeka angayazi le nto basiyazana thina sobabili. Uzoyimosha yonke le deal. Yes, kanene. Sanibona ngathi uSiparama uzaluza le repetile. Anyway, Samson nguselela uyapha.